sampai. Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Jadi rombongan orang ganteng udah pada sampai. Iya, Bang. Rumah gedong, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Ini rombongan dari mana, mau ke mana, masuk acara sini kudu permisi. Oh, jadi masuk acara sini kudu permisi. Kudu permisi. Eh Bang, umpama ibu semua kerabat. Ah. Abang mau ngomong dari hati. Maksudnya? Adakan segala hormat, boleh terima dalam sepenuh hati. Oh, jadi pengen diterima dengan senang hati. Ya. Ke kampung keramat beli kurme. Ya. Tapi mateng dibawa lari. Artinya? Hormat abang besar rombongan terima, tapi lantaran apa nih semua pada datang sampai kemari? Eh Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan acara sunatan yang di dalam, gak mungkin rombongan datang sampai kemari. Oh, jadi lantaran acara sunatan masal, Ya, kepengen masuk. Ya. Bentar dulu, kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mate jadi menantu. Pasang kuping biar terang, ada ini gua jadi palang pintu. Oh, jadi hadapin dulu yang punya palang pintu. Itu mas. Kasih tahu. Eh Bang, ada siang, ada malam, ada. Jadi lu punya jagoan nih, gua kenalin jagoan gua. Iya. Kita dulu mas sembarangan. Ada jagoan maksudnya? Ada. Nih jagoan nih. Nih. Pegangan. Pegangin. Bang. Rawe belang makan bubur, ada kucing kurus makan tulang. Bukannya sombong, bukannya takabur. Kalau gue buka jurus, nggak ada sawerannya, mending gue pulang. Dah. Main belum lu minta saweran lu. Musik. Gas. Panjang pendek bayarannya sama aja. Jalan lurus kasih tahu. Lalu, Kok saya? Anip mainin. bukan jurus. Buka jurus. Eh Bang, kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, Oh. abang kudu tahu garis mana. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, Ya. nih gua buka sedikit. Wih. Cukup, kenapa? Apa cukup? Bayar dikit, bayar sama. Fotokopi loh. Udah begini doang. Ya, Mana yang mau ngelawan gue di sini? gua Bang, Oh, jadi gantungan kunci mau ngelawan gua. sembarangan lu. Kasih tahu. Eh Bang, bukan ya. Bukan cuma anak sembarangan. Maksudnya? Pikiran begini, bayarnya doang. Apa tuh? Abang kalau ngomong jangan sembarangan, Ah. ntar digilung gua jadi hilang. Lumayan. Baju hitam, celana hitam. Ya. Dijahit kudu pakai benang. Kalau emang cukup berantem, buktiin siapa yang bakal menang. Eh Bang, begitu. Barunya hitam-hitam. Ah. Yang baik bacot, eh kita berantem. Ah. Ah, lo. Hitam nggak dibayar. Kan gue ingin. Bang, itu yang baik-baik. Itu temen lo. Apa? Apa lu ribut banget, ha? Hah? Apa? Gua, gua jagoannya. Kecil. Ayo nih. Eh Dikata marawis kali. Iya. Gua ngalang-ngalangin bocah sunat kualat jadinya nih. Makanya. Lanjut. Nah, potong. Jangan deh. Potong kambing. Itu bapak lo. Ambil nih. Nah, bagaimana itu, Bang? Hah? Abang abang udah rubuh. Hah? Sekarang gue deh. Mana sekarang gantian lawan gue yang kecil, mana? Kecil, oh lu banyak banget. Yang kecil deh. Lo pilih tuh yang mana? Lo kayak gede aja. Oh jadi you nantangin E. Ayo, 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 ayo otok lo. Artinya apa? Oh, artinya apa? Eh gini-gini gue keturunan Jerman. Jerman apaan lo? Emak jereng bapak preman. Nih gue pendekarnya. Oh, jadi lo pendekarnya. Iya. Eh bang, buah kedondong biji berakar, pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi nggak pernah keramas. Banyak butuhnya ya dek ya. Kata gue orang gila kali. Ya! Apaan sih lu? Gue pengen pantun. Gue kaget. Kudanya berontak. Makanya lu iket tuh kuda. Kagak mau disunat. Ade mau yang disunat ya? Iya. Hah? Gue pengen pantun. Pantun dibales. Makan bawang anget-anget. Ya. Rokoknya Sampoerna kretek yang paling gue suka. Iya. Nih jagoan mukanya serem banget. Bulu ketek bisa ada di muka. Eh bang, emang bener. Paling enak rokok kretek. Cakep. Tapi kita sukanya rokok di Samsu. Maksud lo? Biar kata ini kumis kayak bulu ketek. Perawat sini pada nafsu. Di dalam, di dalam. Iya. Dia nafsu mau impus kita. Jadi lo kesini mau ngapain? Eh jadi abang belum tahu? Belum. Saya mau nganterin adik-adik saya sunatan ke dalam bang. Sunat? Sunat? Udah tahu belum kepanjangan sunat apaan? Belum. Apa tuh? Emang apaan? Ada artinya? Ada. Apaan? Sunat. Ih, gemes banget ngeliat lu. Kan sunat kepanjangannya apa? Iya sunat. Maksud gue kira ada artinya lu. Ada artinya hurufnya. Apaan? Dari pertama S. Iya apaan SD? Syarat lelaki muslim untuk kebersihan beribadah. Mukanya angker tapi religi juga ya. Tuh katanya apaan U? Ujungnya doang yang dipotong. Iya, masa sampai brongolnya habis urusannya. M. Nangis dikit kagak apa-apa, namanya juga anak kecil. Kalau kebangetan, sampai nangis kegaukan. Iya. A. A. Amplopnya sama hadiahnya udah disediain di belakang. Dompet. Pret, pantat lu. Pret. Tuh, Dek, dengerin ya. Hadiah sama amplopnya ada. Jangan takut, jangan khawatir. Itu kentut bukannya petir. Iya. Yang terakhir, T. Tongolin deh punya lo udah sunat apa belum? Ayo. Wah lo. Gue juga. Ayo yang belum sunat. Yang main HP mulu. Halo. Yang Iya terus. iya gua tahu belum sunat, makanya galak. Lagian lo kenapa kayak bapak aing lo? Oh, KDM iya. Iya. Mas doang. Jadi bagaimana? Wah, gue bagaimana aja jadi. Jadi lu berkeras pengen masuk Oh, juga. gue berkeras, gue nggak ada cair-cairnya. Ruang salju ikan betok. Ah, ah. Undur-undur anak kodok. Iya. Berani maju lo gue ketok. Eh. Lo mundur gue sodok. Eh, ubur-ubur ikan lele, gue nggak mundur le. Masih. Berhenti. Jago juga lo. Ini baru tongkatnya yang gue ambil, belum daleman lo yang kapan kayu. Tahu aja lo. Tahu lah kan lo belinya bareng gue. Pegangin. Tangan. Pegangan. Pegangan kan? Ini pegangan aja. Jadi abang siapa yang masih berkeras ngalang-ngalangin saya? Oh jadi segini banyaknya belum tahu siapa gue. Belum. Nih lo kenalin nama gue Tohir. Ya. Tolol sejak lahir. Bodoh di bangga ya dek ya. Dulu tinggal di Jonggol, sekarang tinggal di Tenabang. Ah, ah. Senggol dong bang. Ya. Lo senggol, gue tebang. Apaan nih lo kalau mau tebang? Tebang kumis lo. Lo kata gue pohon rindang ditebang. Eh bang, pasar baru banyak sinenya. Udah sedikit orang Betawinya. Nih baju biru gua nggak mau tahu siapa namanya. Bergerak sedikit rontok egonya. Nenek-nenek makan daun saga. Ya. Nih lo jaga. Kalau masuk Betawi, Makan lo bau cumi. habis sarapan tadi gua. Bagian saweran siapa yang pegang? Oh diambil. Kurang ajar. Kamar. Lu bagian gendang. Bagian gendang ya. Nitip. Eh, lo pakai ributin duit saweran. Duit saweran gue gak bakal ambil. Gue sumbangin. Oh, bijaksana. Gue sumbangin. Sumbangin kemana lu? Anak bini gue. Gue juga begitu. Gue comot. Gue penasaran sama kumis lo. Jangan kata lo, ibu-ibu sini pada nafsu. Bas, bas. Aduh. Kumis dia juga palsu. Asli. Pegangin jenglotnya. Jenglot. Eh, udah sunat. Udah sunat, dapat sepeda ya, dapat kulkas ya, magicom. Kaget, kaget deh. Doain, doain, doain yang nyawer, doain. Dulu. Doain, nyawer, doain. Doain yang nyawer. Ambil air di telaga. Yang nyawer masuk surga. Salim, salim. Salim, salim dong, salim dong, salim. Kak, kak jatuh tuh. Jatuh cinta aku padamu. Ayo. Pintu air segi palu. Cakep. Gedenya satu tapak. Ah, ah. Kalau menyawer jangan malu. Iya. Pakai duit bini juga nggak apa-apa. Dengerin Pak, pakai duit bini nggak apa-apa. Bukan lu. Itu abangnya. Abangnya masih di dalam. Sakit kenapa, Say? Eh, bang, sudah belum sunat kok, belum sunat ya. Belum sunat. Ya, belum sunat. Ada pesan kagak lo? Ada bang, Apaan gua mau tahu? Masak nasi ulam kudu dicampur. Yeah. Tapi jangan pakai wortel. Yeah. Tolong salam sama orang dapur. Yeah. Bikinin kopi yang rada kental. Oh, kasihan. Oh, makasih ya. Lihat, kasih lihat. Kasih lihat. Merah. Ya. Baru juga gue pengen pantunin ibunya. Burung pelatuk di atas pagar. Cakep. Mata ngantuk liat duit jadi segar. Ah, Botio. Bu Mio. bau mio. Eh, lidi pepes. Ya udah sudah. Kenapa menek di situ aja? Pak Mantri masih di belakang. Jangan takut. Takut disunat loh. Hah? Bukan takut sunat. Apaan? Bukan. Waduh. Takut gua sunat amplop lo. Tutup. Kasih tahu. Apa-apa? Ah. Bang, bagaimana? Abang dengan rekannya sudah jatuh. Cukup deh bang. Cukup. Bangga bukan sebarang mangga. Ya. Mangga kuih. Bangga gue ini kudu dialap-alapin. Iya. Bangga bukan sebarang bangga. Iya. Rombongan yang kayak begini yang diharap-harapin.